Abalimi abo baba kwemurungania kubwatikana no konyorwa kuboyo asibabole serikali kobeke merobele mekirano na boywa kwane kemna oboyo ngwikira na bole asichinga kichi bwenerte manya boni go bagi kilio kolentwa kwa moya talia mekirano asibane kemna nigo ligesalia bole abereli koira na magega kubwatikana no oboyo bo asibairera okwigena kwa bo gushkolenterwa oboyo obuyana boywa kwane keli gesa likirano echaye ito ne ngorarete rwero bwoyo bwa hiya iri gwakana lakini bono nga kurwo mutinyo story bwoyo bwente goicha ndoroche ngane dreza dreyo ntomenye tinki kegendera dase a section ya agriculture na kuru KDDA ba to tengo bwoyo ngocha bore bono ntomenye tinga national government yekoba gekoleta amoyo aramagena gusa moya aya top turezi nyuka gutoko ayande ta gutoka egento kyo mwere na ngonya kubuli national government tafadhali please mwarigireri quantities na quality yebinto bikoro kuno obuoyo uritokoreteru ndo basa koreteru ebinto tugocha kubika mogondo bireji plastic ose amagena buna buriwo obuito areteru bwo gosimeka chipando bwarenge omfano goso bwakire rangi lakini ere kogoto. Tafadhali national government, quality and quantity, we need it. Again.